Yeah, welcome back to the YouTube channel. Malawi. Cameras akuna kuluma soda banji konse kumene mole. And then something like motu and something like kufoka fever. Okay, something like that. Babe, I'm okay. Pose andi dzulo. Motu no bandula wambele. I don't know. So kumabe bano at least I'm okay. And kumabe chako mama you know, I wasn't feeling it. Sinali bwino bwina nde kumabe ndi nthawi yake imene thupiso limakhandi break nthawi zino nde kumabe nkhani kuti bwanji background zafika pachapoti Irani tibula America kukanika ukwezera akulu okay chabwino. So nkhani iwiri bwanji tiyapatsane in details, right? Tipatsane in details nkhani ya dzulo. Dzulo ndithu anthu athibulana. Okay, oyamba anali ndani, nanga chifukwa chani, nanga zikuyendera basi. Choyambirira Iran, IRGC, Iran choyambirira inaponya mabomba, okay, zima ballistic missiles kudziko la Jordan, targeting mabanga target asilikali aku America kupezi kumene koko. So kuti lake enough kuti zikhanga zinawakhidwa ndithu ndipo ndipo chasamani na chilungamo chonse mmene zimakhalira koma kuti no casualties, palibe impact imene yachitika akutero. Ife tingopereka report limene lilipo. So kuchoka pamenepa America sopano American base yapangidwa ya attack. Okay, America yaona zimene zicha paja America nasiyisa kai ma attack chifukwa chani, chifukwa kuti samafuna kuti Iran izabwezera iwo ma interceptors ndo ochepa ndeze kuti akuti America ija inanyamuka ndi Saudi. Okay, America ndi Saudi phatikizana. Tiyeni kuti ulendo usura amapita ku Iran yayi, koma ulendo amapita ku Iraq, neighbor wa dziko lija la Iran, neighbor ndithu. Ulendo straight ukafika ndithu ku Iraq. Atafika ku Iraq anayamba kuphulitsa malo ndena, koma amapulitsa gulu. Atafika ku dziko lija la Iraq anayamba ndithu kumaphulitsa gulu pali gulu lina limachula kuti khanga Kataib. Okay, anyway, kama namati Iraq militia. Okay, ndi gulu limodzi limene ndithu la ku Iraq koma ndi la Iran. Okay, okay, ndi gulu la Iraq koma limapangidwa sponsored ndi Iran. Okay, ndi ma friends. Iraq ndi ma friends. Okay, ndi ma friends. So gulu limene lili ndithu alipanga attack Saudi ndi America. Mulungu kapanga attack chani? Mulungu kapanga attack Iran. Chabwino. Komono iwowa chifukwa chani anakapanga attack gulu limene lili la ku Iraq? Chifukwa chani? Iwo ma reasons awo akuti pa 2 days ago ku dziko la Saudi Arabia kunapangidwa attack. So iwo akukhulupirira kuti amene anapanga attack ku Saudi Arabia ndi ndani? Ndi Iraq. Okay, iwo ana kuti amene apanga attack kunoku ndi dziko la Iraq. Nde iwo anaganiza kwano kuti no, actually tikabwezera. Koma Iraq inakambala kuti yani, Iraq inanena kuti ifero akulu sitinapanga attack wina aliyese, ife sitinapanga attack Saudi Arabia. Kanako koma petepeto zapeza kwano kuti Saudi Arabia yazamva uthenga kuchokera kwa Yemen. Pacha tidziwe pano pacha ti Yemen ndi Saudi Arabia pacha ali pa nkhondo. So pamene so Yemen mahouthis amana kuti ifeyo tinapanga attack Saudi Arabia ndi drone khangala kuti kuma kaya imodzi kaya koma no kwinawo apanga attack wake sakunani sakudziwika. Ndewo aganiza kuti amene apanga attack ku Saudi Arabia akozokhala ndi wonse ndikuti mahouthis komanso anthu aku Iraq. Ndi Saudi Arabia ndi America anagwirizana kunyamuka ulendo wautali ku dziko la Iraq
ndi kumene tsopano akuti amakabwezera chipongwe chimene chicha. So yeah, kani yake tunde ndi imeneyo. Komano za ku Iranizi sanapange respond, angozisiya. Guys, thank you so much. Now in Cameras.